We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. TV Balitang Bicolandia. Diyos marahay na hapon mga kapuso, unin ang Balitang Bicolandia. Hatod niyan pinakadarakula asin pinakabagong mga bareta sa Kabicolan. Ako po si Kate Dolovieres. Kami ang tropa nin katotohanan, mahatod nin mga baretang mayong pikikilingan, mayo nin pigpoportihiran. Live halidigdi sa GMA Complex sa Naga City. Ako man po si Jesse Cruzat. Gadanan duwang persona sa Libon Albay makalihis magsalpok sa waiting shed ang piglulunadan kay ning motorsiklo. Sa kuakan CCTV sa barangay na pinangyarihan kan aksidente, may hiling ang pagtumba kan motorsiklo na piglulunadan kan mga biktima antes ininagtama sa waiting shed. Sa kusog kan pagkakasalpok, nakaapon pa sa luwas kan waiting shed ang lalaking nakasuno sa motorsiklo. Sigun sa Libon MPS, pasiring sa Pulanggi ang mga biktima asinin huli sa pag-uuran. Naging mahal na sa antinampo sa lugar na posibleng nagkausa kan aksidente. Apara kay ni Marikasman subuot ang dalagan kan motorsiklo. Pagirumdom kan kapulisan, magdoble ingat sa dalan, ngunya na mauran asin pirming magsulot nin safety gears. Po, accident prone area po talaga kasi siya kasi nasa curb lane po 'yon ang way. Parang intersection po. Yun nga po, walang helmet na suot. Kaya yun na din po siguro yung nakatrigger sa kanya na kasi tumama talaga yung ulo. Anum katao arestado sa magkasuhay na anti-illegal drug operation sa Daig Camarines Norte, asin Naga City. Si Rosie Nieva nakatuto. Arestado ang tulong persona, kabali ang sarong miyembro kan Ray Gutierrez Drug Group sa ikinasang anti-illegal drug operation kan mga otoridad sa sarong pigkukonsiderar como drug den sa Purok 8 Barangay 1 Daet Camarines Norte. Na-recover sa nasambitan ng operasyon ang nasa 13 gramo kan pigtutubudang shabu na kinakarkulong nasa 88,000 pesos ang kantidad asin mga drug paraphernalia. Sigun sa PDEA Camarines Norte, haloy nanindang pigbabantayan ng sospek. Sangunya na sa kustudiya na kan mga otoridad ang mga suspetsado mantang pigpe-prepara na ang kasong isusunad kontra sa mga ini. So during the bypass na discover na ano to talaga, napatunayan namin na gamitan talaga itong area. So bali tatlo po nahuli natin itong... Sa Naga City naman, haros 200,000 pesos ang nakumpiskar na illegal na droga sa tulong persona sa magkasuway na anti-illegal drug operation. Enot digdi, haros na sa 35 gramo kan pigtutubudang shabu ang nakuha sa duwang persona sa operasyon sa Zone 6, Barangay Concepcion Grande, Naga City. Mantang 200,000 pesos naman ang nakuha sa nadakop na tricycle driver sa Barangay Abelia. Huli ka ini, liwat na nagpatanid ang NCPO sa publiko na magpundo na sa siring ng mga illegal na gibo. And kung ano yung iba-ibang personalidad, iba-ibang edad, iba-ibang status, iba-ibang lugar, hindi sa siyudad ni Naga, higo kitang apprehender. Gusto yung sabihon, dahil pa kitang pinagmomonitor ng mga individual na involved sa illegal na droga dito sa Naga. Although, for the last several years,
remarkably talaga, ano, sa tatlo yung record, nagbaba talaga. Ini si Rosie Nieva, Balitang Bicolandia. Malaboy asin lubak-lubak na tinampo sa Sarong Barangay sa Kamaligan, Camarines Sur, agrangay kan mga residente. Nasambit na reklamo na kaabot naman sa opisina kan alkalde asin magin sa DPWH. Sa Indang Paliwanag, aramon sa report. May hiling sa video na ininakuha kan sarong concerned citizen ang pag-agi kan mga darakulang truck na kargado ng construction materials sa tinampukan Barangay Suwa sa Kamaligan, Camarines Sur. Hulita day pasementado ang porsyon kan tinampo, manunutaran ang laboy sa dalan. Kada agi kan mga truck, nakakaabot sa natad kan mga residente ang tubig asin laboy na hali sa mga labot-labot na dalan. Okay ba lang po kata na nag-agi ang truck, siguro po daga na lang po gayud. Ayusan po ang tinampo ta. Kadakol po po kami residente ding na apektuhan na pag nag-uuran. Kadtong day pumansin da na aragi, madara kulang truck, okay man lang igdi. Kaya lang pag-aragi ninda talaga, Iyon na ni sitwasyon miligdi. Idinulok ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia sa DPWH ang nagrangay kan mga residente. Digdi na pag-araman mi na ang mga truck na nag-aagi sa lugar, truck and contractor kan DPWH 3rd Engineering District, bagay na pigkumpirmar man kan alkalde kan banwaan. Sigun kay Mayor Jano Ibardaloza, nagpaaram sa LGU ang contractor kan DPWH na sa nasambit na dalan maagi pasiring sa pigahaman kaining flood control project sa barangay Manggayawan sa Banwaan ng Kanaman. Kinausit na may mga residentes doon na numingi kami ng pagpasensya. Kaya lang wala tayong magawa kasi wala naman ibang daanan yung patungo Manggayawan. So ina-assure naman natin yung mga residentes doon na pag natapos yung project, ibabalik sa dati. Kanakaaging semana, nagpasar ni sarong resolusyon ng Sangguniang Bayan kan Kamaligan na nagahagad ng 25 million pesos na budget para sa pagpapakarhay kanasambitan ng tinampo. Hindi mahaloy. Tanakabutin yung problema ini kay Mayor. Ang DPWH 3rd Engineering District, pig-asigurar man na tulos maaksyon sa reklamong pigpaabot kan mga residente. Since sir na na-report ko naman po sa project engineer and resident engineer, most likely pupunta po sila dun, mag-validate po ng concern para at least ma-forward natin sa tamang agency. Sa ngunyan, padagos pang pigkukuha kan news team ang ladukan contractor katakot ka nasambitan ng reklamo. Kaibanan si Gerald Gandia, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia. Pagbubugtak ng fish cages sa Sula Channel sa Bakakay Albay, iistriktuhan na kang gobyerno probinsyal, tanganing maprotehiran ini. Uyan report ni Don Jimenez. Mas magiging mahigot ng unyan ang Albay LGU sa pagbugtak ng fish cages, fish pen as in reclamation, sa saro sa mga pamosong tourist attraction sa Albay, ang Sula Channel sa Bakakay Albay. Ini basado sa direktiba ni Governor Noel Rosal, makalis makaabot sa iyang kaaraman na naaabuso asin napapabayaan na ang lugar. Huli ka ini, kaipuan ngunya na maisalbar asin maprotehiran ang Sula Channel, tanganing da'y masayang ang saro sa mga tourist destination sa probinsya. Sula, sa initial inspection ta, talagang may mga nahiling kitang primero muna, fish cages, kaipuan talaga i-regulate. So fish coral na dapat bawal. Fish pen, bawal, dapat yan. Huli ka ini, nakipagdialogo na ang gobernador sa mga opisyales kan DENR, Environmental Management Bureau, LGU Bakakay asin iba pang opisina. Napag-araman na nasa labi 200 cages ang yaon sa lugar, kabali na ang 19 fish pens o inaapod na bunuan asin duwa pang reclamation. Kun sobra na ang numero kan mga ini, ini na ang nakakaraot sa corals asin iba pang pigiistaran kan mga sira. Sinasabi duman na not over 10% of the suitable water surface ng mga salom shall be allotted for aquaculture purposes. Sa ngunyan, padagos ang gigibuho na plano asin lakdang kang gobyerno, katabang ang iba pang ahensya, tanganing mairahay asin mapugulan ang dagos na pagkaraot kan lugar. Ini si Don Jimenez, Balitang Bicolandia. Pinakaenot na endurance challenge sa Banwaan in Bula, Camarines Sur, pigpartisiparan nin maabot sa 200 na mga rider hali sa man iba-ibang lugar sa Bicol Region. Salbadong pagbaybay sa anum na banwaan sa Camarines Provinces sa laugsanan nin 12 oras angat sa mga partisipante. Uyan report ni Jessica Kalinog. Pitong mga banwaan, 500 kilometrong rayo sa laog nin 12 oras.
Game dyan ang maabot sa 200 na mga rider hali sa anum na probinsya kan Bicol Region na nagdayo sa Banwaan in Bulac Camarines Sur para sa pinakaenot na endurance challenge sa Banwaan. Safety gear check, padded jacket, gloves, knee pads, boots, helmet. Registration as in rider kits na sana ready to go na ang 25 anyos na si Roland Awa hali sa Daet Camarines Norte. Kaibanan ang sa iyang grupo. Nagpasiring na sinda sa bula, sarungal daw antes ang aktibidad. Kung halimbawa may nakita ka man na mas magaling or mabilis, huwag kayong makikipagkarera kasi ang endurance hindi naman karere. Kakaibang ugmangan idaaan na itataokan siring na aktibidad. Kaya magin mga kababaihan, dahi iniinatrasan. Ang 19 anyos na si Kyla Gripon. Dawa mayong kaibanan, nagbiyahe na pasiring digdi antes ang aktibidad hali pa sa Huban, Sorsogon. Kaya na yung mga babae. Same lang naman motor yan eh. Depende sa lakas ng loob. Sa endurance kasi given siyang parang pang-manly talagang sport eh. Pero bilang babae, sobrang fulfilling na nakakasabay ako na kaya ko pala. Alas 5 nin aga kan magpuon ang aktibidad. Hali sa bula, sunod na nagpasiring ang grupo sa Balatan. Sunod sa Hibiscus Camp sa Ocampo, Banwaan in Presentasyon, Siruma, Daet sa Camarines Norte, Minalabak, asin ang last checkpoint, Antanawan Park sa Banwaan giraray nin bula. Pigtugutan na makabali digdi ang edad 18 pataas, basta igwanin lisensya, ORCR ang motorsiklo, asin fully vaccinated ang rider. Yung pinaka-objective kasi namin dito is more on charity works, no? So para to sa mga bata sa schools. Salbado man na nakatapos ang gabos ng mga rider. Sigun kaya Kim Malazarte, ang totoong finish line, bako ang last checkpoint na dudumanan, kundi ang pamilya na sa indang uulian. Kaibanan si Carlo Abunita. Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Iniyang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Iniyang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Binawian na nin buhay ang pigmimerar como Asia's fastest woman na si Lydia De Vega sa edad na 57. Ini ang kinumpirmarkan sa iyang aki na si Stephanie Mercado. Sigun kay Stephanie, nagadaan sa iyang ina sa Makati Medical Center huli sa helang na breast cancer. Si Lydia De Vega ang binisto kan dekada 80 sa Southeast Asia as in Asian como the fastest woman. Nagpaabot manin pakikidumamay sa pamilya ang mga taga-suporta kay ni asin mga kaibanan sa lado kan Karawat. Mga nahahak na social media accounts sa siyudad ni Naga naglangkaw kan nakalihis na bulan. Regional Anti-Cybercrime Unit liwat na nagpatanid sa publiko na daiiklik ang phishing links online. Uyan report. Nagpasiring sa opisina kan Regional Anti-Cybercrime Unit Camarines Sur si Erica, bako niyang tunay na pangaran. Nganing i-report ang nangyaring pang-hack sa iyang Facebook account. Sigun kay Erica, sarong amigo niya nag-message siya sa iya, asin pighagad ang sa iyang personal number. Pre-friend ko naman, then binigay ko yung contact number ko. And then, meron kang marireceive na code, pwede pakibigay mo sa akin. Then, syempre, tiwala naman ako, then nabigay ko yung code, then a day after nun, hindi ko na ma-access yung account. Nag-change password na siya. Duman niya pa sa nanarealisar na posibleng nahakman ang amigo niyang nagpadarang mensahe sa iya. Ang mga oras na day niya mabukaanan sa iyang FB account. Duman na pala inipigamit kan hacker para magsublinin kwarta sa iyang iba pang kabisto. Day man subot mababa sa 30,000 pesos ang nalalay kan day panabibistong hacker sa mga ini. Maswerte man na na-recover ni Erican sa iyang Facebook account kan parehong aldaw. Basado sa record kan Raku Camarines Sur, dahil mababa sa 30 mga individual ang nabiktima kan online hacking kanakalisan ng bulan in Hulyo. Kadaklan sa mga nabibiktima kaini ang mga jovenes. Being careful din tayo pag-click ng mga links. So mga mahuhusay din ang ating mga hackers. Pag alam nilang account mo, madali na lang nilang makuha yan. So kailangan gawan din ng double authentication code. Apwera digdi, pirmi man subot maging rigmat sa mga fake accounts as in trolls. Pigpatanidan man kan mga otoridad ang mga social media user na daiilaag ang gabos na personal na impormasyon sa saindang mga account. Ninhulita sa rusubot ini sa mga pigbabantayan kan mga hacker. Kaibanan si Jovelo Biso, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia.
Arestado ang duwang parasira makalis maaktuhan kan mga otoridad na nagiimbuelto sa illegal na gibo mantang nagsisira sa Sorsogon Bay sa parte kan barangay Bulabog, West District, Sorsogon City. Sigun sa report, nadakupan mga suspect sa pigundusir na Seaborne Patrol Operation mantang nagagamit nin pigpapangalad na klase nin Pangki. Nakumpiskar pa sa mga suspect ang ginamit na baroto, makina asin Pangki na nagkakantidad nin 54,000 pesos. Sa ngunya na sa kustudya na kan Sorsogon City PNP ang mga suspect mantang pigpipreparar na ang kasong isusunad kontra sa mga ini. Maabot sa 38,000 pesos na kantidad nin pinapangalad na bulong na kumpiskar sa anti-illegal drug operation sa Baaw, Camarines Sur. Si Jessica Kalinog nakatutok. Sa Lindong Kanmandamiento de Requisa, liwat na nadakop ang 44 anyos asindati ng drug surrendery sa barangay Cristo Rey, Baaw, Camarines Sur. Nasa 5 gramo o 15 sachetin kumpirmadong shabu ang nakumpiskar sa suspetsyado sa isinagibong operasyon kan pulisya na kinakarkulong na sa 37,400 pesos ang kabilugang kantidad. May mga information na tuloy pa rin yung kanyang gawain, nagbebente ng pinagbabawal na gamot. Yun, nag-apply po tayo ng search warrant dun sa korte. Sa presente na sa kustudiya na kan Baaw MPS ang suspetsyado, mantang naisaangat naman ang kasong pagbayular sa Dangerous Drugs Act of 2002 laban sa iya. Duwang drug personality man ang naaresto sa kinundusir na anti-illegal drug operation kan mga otoridad sa Barangay Triangulo, Naga City. Nakuha sa mga sospek ang nagkakapilang sa shaken pigtutubod ang shabu na kinakarkulong na sa 6,500 pesos ang kantidad. Napag-araman na haloy ng pigbabantayan kan mga otoridad ang nasambitan ng mga persona huli sa pagkakaimbuelto sa ilegal na gibo. Sa ngunya, nasa kustudiya na kan mga otoridad ang mga sospek para sa maninigong disposisyon. Base sa mong operasyon, kaya nadamay ning sarang babae dahil ini ang may daradara ning kang illegal drugs and tinaon niya di sa lalaki and siya ang nag-abot dumun sa itong pusher buyer. Kaibanan si Carlo Abonita, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Nagkapirang lugar sa Rinconada area sa Camarines Sur, binaha huli sa mga nangyaring pag-uuran. Ginigibong lakdang kan gobyerno lokal, aramunta sa Pagtutok Live ni Jessica Kalinog. Jessica? Jesse, sigun sa Iriga City DRRMO, kan magkulpa na ang baha sa Hanawan Iriga City National Road, tulos man na nagkundusir nin flushing ang BFP Iriga City sa mga apektadong tinampo. Ngunya na aldaw clearing operations man ang pigkundusir kan DPWH 5th District Engineering Office para haliun itong mga winalat na daga, duot, asin gapo kan nangyaring flash flood. Makusugan naging sulog kan haros abot tuhod na tubig baha sa Barangay Santa Teresita, Iriga City, makalihis ang makusog na pag-uuran kasuod mang hapon. Day na iniharos maagihan ni Lunadan. Kaya ang pirang motorsiklo, pigtarabangan na sanang alsahon kan pirang mga residente. Makusugan po talaga kayang maray. Kung aki po nga, garo, pag nalugbuduman ng aki, garo, makakadara siya kang tubig. Ang harong nainikan pamilya ni Nanay Merly Naba sa Sona 4. Pirming piglalaog nin baha, tuyong makusog ang uran. Alagad kasuod maaday ninda na antisiparan ang marikas na paglangkaw kan tubig, kaya ang pirasa sa indang mga gamit asinbado, anas na basa kan tubig baha. Masakit na masakit, mampal ako magkaibingan na digli sa kahapon, tagos ko grabe. Grabe suba, digli sa hapon, grabe talaga. Nagkaibingan yan, abot yan. Ang pigtutukdo nindang rason kan pirming pagrarom kan baha sa lugar. Ang mga pedaso nin kahoy asin duot hali sa bukid na nakakabagat sa mga agihan nin tubig. Pwira ka ito. Ito kaya ang baga ma'am na ako yan dito sa kan DPWH. Ito bagang patwok. Puno na yan ma'am. Puno ng kuyan yan. Bye-bye. Dahil naman nakakalaw ang tubig ta puno ng puno. Tapos ang tubig nakakukuyan na sa tinampo. Makalihis ang haros duwang oras na pagbaha, padikit-dikit naman na nagkulpa ang tubig. Nagpasiring naman ang DPWH sa lugar kasubagong aga para haliun ang mga daga, duot asin kahoy na winalat kan baha.
Haros uminabot tuhod man ang nagsupay na tubig sa spillway na ini sa barangay Luluwasan, Balatan, Camarines Sur, huli sa makusog na pag-uuran kan parehong aldaw. May mga nagkusog buot man na mag-agidigdi. Alagad ang kadaklan sa mga motorista, estudyante asin mga residente, day na nagpuwersa. Huli sa kusog kan sulog kan tubig. Nagsupay man ang tubig sa spillway na ini sa barangay San Vicente Ugbon, Nabwa, Camarines Sur, huli sa mga pag-uuran kan huring semana pa kan bulan in Hulyo. Alagad hasta sa presente, dai pa ini nagkukulpa. Anpirang mga umahan, haros natatahuban naman in tubig. Naagihan pa man ininin mga lunadan, alaga delikado, taday naman kaya mahiling ang agihan. Manggaga, kanya ni panggagatugro sa samod. Tema kayo makalusot ta, kuyan, ararom. Kaya digdi na muna kami sa medyo mayong tubig. Pero kung si Tatay Rodolfo Bermido ang hahaputon, dai man sa gayong apektado, kanday nagkukulpa na baha. Kaya ito, mayo man kayong paroy na lamos. Ang itikming alaga, dai man na lalamos. Sigun kikagawad Romeo Bostarga, hasa sa dai pa nagkukulpa ang tubig hali sa Bicol River, dai man makulpa ang tubig sa may spillway kan sa indang barangay. Ang problema tangon yan, itong papuntang Bicol River, dapat nga rin i-drenching na yan eh. Dahil yan ang problema rin di sa Rinconada. Ini kaya ang Nabwa, flood prone talaga ini, catch basin. Ang haling matakon, haling iriga, di sa Nabwa na puntang tubig. Alagad ngunya na nagmamaray-maray na ang panahon, piglalaoman kan barangay na padikit-dikit naman na mababa ang level kan tubig baha. Mayo man Jesse ni nairehistrong dakulang danyo sa nangyaring pagbaha o flash flood kasuudma. Alagad padagos man ang pag-antabay kan mga barangay officials asin LGU kan mga imbueltong lugar tanganing masyerto na salbado ang lambang residente sa oras nin mga kalamidad. Balik sa imo, Jesse. Alright, Josh Mabalos, Jessica. Sarong residensya sa Banuanin, Pamplona, Camarines Sur natumtum nin kalayo makalihis tamaan nin kikilat. Mantang pagnenegosyo kan pirang residente sa banwaan nin Tinambak sa parehong probinsya, prakasado kan tamaan man nin kikilat ang sa indang mga atamang urig. Uyan report. Ang harong asin mga makinarya sa pag-uuma, napigpundar kan paraomang si Tatay Set Panteriore sa laog nin haros tulong dekada, napulbusa na sa laog ka nagkapirang oras. Ini makalis na tamaan nin kikilat ang sa iyang residensya sa Sitio Kontod, Barangay Patong, Pamplona, Camarines Sur, pasado alas 2 kasuod mang hapon. Sigun kita Tatay Set, pasalamat man giraray siya, tayaon siya sa arong kan sa iyang tugang kan mangyari ang insidente. Marauton nga ni sa buot, kaya lang may mga ginibuta, dahil man tino yung suloon, tinamaan talaga ng kikilat, tamaraysa na nga ni, mayo ako igdiyo kan sugma. Basado sa inisyal na investigasyon kan BFP Pamplona, posibleng ang pigagamit na solar panel kan biktima ang tinamaan kan kikilat hasta sa maglakupan kalayo sa interong kaharungan. Sa mga gumagamit po ng solar panel, dapat po sigurado natin na may lightning arrester po tayo and yung ground rod para hindi po sila delikado sa lightning. Tulos man na nagpaabot tintabang pinansyal ang LGU Pamplona sa pagikan Municipal Social Welfare Development Office kan Banwaan. Sa ngayon po, ni-refer ko siya sa satellite office po namin. By Monday po, pupunta siya ng 1 PM. Pwedeng bigyan po ng financial assistance po. Dismayadong unyan ang mga may sadirik at mga uriga na ini sa Barangay Antipolo, Tinambak, Camarines Sur. Sarong anayon asin sarong litsunon kaya ang nagadan, makalis tamaan ng kikilat kan magparauran kasuudma. Nilaog subot nin tubig ang tangkal, kaya kan tuminama ang kikilat sa daga. Nag-round ang mga urig sa magkataid na kulungan. Anong lubo po baga kami, lalo po mo yan, mahalon po ang tig. Dahil panganit po ito nag-uugbon, kundi na sa pulong bulan may nang inaasaman, kundi ano po magiginibuhan, ayaw na po dyan. Disgrasya man po ito, dahil man inaasal, dahil man pigtuyo. Pagbubunan ko po sa piyesta kang maligtong, po kang maligtong. Di pa order ko po naman namang pagbubunan ko po ligiyo, pa-order ko po sa katayad ng barangay po. Siguro na yan po, ma'am, di nga ako po muna dekan subangge. Dakulang pasalamat man kan may sadirikan katayad na urigan, naday na damay sa iyong mga ataman sa mga tinamaaning kikilat, asin mayo ninada niya na tao sa lugar. Ang plano ko ito, papanpanan, tanganing pagbumaha man, dahil sinda abutan kan tubig. Ang kidlat, pag nagkidlat ka, ang kurente, nagdadaloy sa tubig. Kaya kaipuhan na perming maraang salugkan tangkal kulungan. Kaibanan si Gerald Gandia, Jesse Cruzat,
Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Sarong ELF van buminangga sa nakaparadang truck sa Milaor, Camarines Sur. Mantang natumbang poste ng telco company sa Banwanin, Tinambak, parehong probinsya, nagkausanin magabat na bulos ng trapiko sa lugar. Uyan Report. Sarong ELF van ang buminangga sa likodang parte kan sarong delivery truck sa Kalabaan kan Maharlika Highway sa Barangay Flor de Lis, Milaor, Camarines Sur. Sa kusog kan pagkakabangga, harus marunot na nasambitan ng ELF van. Maswerte mang nakasalbar asin lugad sa nansinapo kan driver asin pahinante na lunad kaini. Sigun sa investigasyon kan PNP Milaor, posibleng dainari sa kan driver kan ELF van ang nabudala na truck na nakaparada sa gilid tinampo. Huli ta sasarusan ang nakalagdigding early warning device. Enot na ipigparada ang nabudala na truck sa gilid kan highway. Huli ta narautan subot ini. Nakatalaan man na magulay ang ambuslados manungod sa nasambitan ng aksidente. Kapag nagkaroon ng mechanical error ang sasakyan, lalo na kung ganyan na lagi nang nagbabiyay mga tracking services, dapat talaga meron silang warning devices. Nagkausa man in trapiko sa Kalabaan kan Barangay Binalay, Tinambak, Camarines Sur, ang natumbang poste kan mga telecommunications company. Sigun sa Tinambak Public Safety Office, nasabitan kaya kan sarong 10-wheeler truck ang nakalaylay ng kable kan telco company. Direktang natumba sa gilid na parte kan truck ang poste, kaya mayuninada niya rin ang mga individual o iba pang lunadan. Taigwa pati kami dyan yung okasyon sa eskwilahan, mapasiring pa ni sa mga eskwilahan, kundi makaagig di maatraso kita. Kaya ang gigibon mig di, ini mga wire ni, puro tulunan ni, dahil na magsayang. Ang mga pinutol na wire hali sa poste, ipigdara muna sa opisina kan Tinambak PSO, dangan isusurrender sa mga imbueltong telco. Kaibanan si Gerald Gandia, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia. Apat na mga paratukdo sa Banwaanin o Campo, Camarines Sur ang subot minolestya kan sarong lalaki. Sa inisyal na investigasyon kan Ocampo Municipal Police Station, nagpapahingalo ang mga paratukdo sa sarong classroom na yaon sa purukan eskwelahan kan magbungad sa may pintuan ang lalaki. An sa indang paghuna, mapa-enroll ini nin aki. Alagad bigla na sa nasubot pinalaog sa CR ang mga paratukdo asin dumanaginibo ang pangmumulestya. Pigtutubudan na armado nin badil ang suspect asin pighumaan ang mga paratukdo na babadilon kung dai magsunod. Sigun sa pulisya, mayong maninin kinuang gamit o kwarta sa mga biktima. Sa presente, na-identifikar na kan Ocampo MPS ang suspect sa likod kan krimen, mantang padagos na pigahana para sa maninigong disposisyon. Mga paratukdo sa sarong eskwelahan sa Talisay, Camarines Norte, pigdumanan ang harong kan mga estudyanteng nagpundo sa pag-aadal nganing kumbinsiron na magbalik na sa pagklase. Uyan Report ni Rosie Nieva. Komo parte kan kamauota na mas maparahay ang pag-aadal kan mga kaakian, urug na ngunya na pigtugutan na ang face-to-face classes, pigsyerto kan mga paratukdo sa sarong eskwelahan sa Talisay, Camarines Norte, na mayo nin mawawalat sa saindang mga estudyante. Kaya naman, pighanap kan mga paratukdo sa Gonzales Ascutia High School ang mga harong kan mga kaakian na nagpundo sa pagklase o dai na naging aktibo kan nakaaging school year 2021-2022. Obheto kay ni na makaulay ang mga magurang asin kaakian para makumbinsi ang mga ini na magbuwalta na sa saindang pag-aadal. Kan makaulay kan mga paratukdo ang mga magurang na pag-araman na soro sa mga primerong rason kan pagpundo sa pagklasikan sa indang mga aki, iyo ang epekto kan pandemya. Ano po kasing mag-home visit din po yung mga teachers or mga advisor, karamihan po ng rason last school year is nagtatrabaho po yung mga bata and lack of interest po talaga. Kasabay kan pagkaulay sa mga kaakian, nagtaumanin mga school supplies ang mga paratukdo. Siguro po, bilang isang pangalawang magulang ng mga kabataan ngayon, inaasahan ko po sana na ang mga magulang din ay makikipagtulungan sa amin. Sa siring na paagi, naglalaoman ang nasambitan ng eskwelahan na magkakaigwanin magayon na resulta ang nasambitan ng lakdang.
Pigsyerto man kan mga ini na daisinda magsasawa na balikan ang mga aki, nganing masyertong mapadagos ang mga ini sa saindang pag-aadal. Kaya balik na kayo sa eskwelahan, ano? At nandito lang din ang aking mga guro, masisipag kong mga guro na handang tumulong sa inyo at sumuporta din sa inyo sa inyong pag-aaral. Ini si Rosie Nieva, Balitang Bicolandia. Daisubo tutugutan kan lokal na gobyerno kan banwaan nin Pili ka Marina Sur na magkundusir nin face-to-face classes ang mga eskwelahan na mayo nin sertipikasyon hali sa lokal na gobyerno. Kay puaniguanin hand-washing area ang mga eskwelahan, pakaray na recording kan temperatura kan mga estudyante asin kun bakunado na o da ipa. Dapat iguanin confinement area asin istriktong pag-obserbar sa minimum health protocols antes matawanin sertipikasyon. Sigon kipili Acting Mayor Francis Belen, susugini sa pigpapautob na panundon kan IATF, tanganing maibitaran ang huma kan posibleng surge nin COVID-19 sa banwaan, urug na sa mga kaakian. Sa presente, haros gabus naman na eskwelahan sa banwaan ang igwanan nin sertipikasyon hali sa LGU asin andam na sa pagbabalikliwat nin eskwela. Daisubot pig-antisiparan kan manamianto kan Katanduanes State University sa Vera Katanduanes ang pagruso kan mga estudyante sa enot na aldaw kan sa indang pagbabalik eskwela. Kaya nagkaigwanin halawig na pila sa luwas kan universidad. Sigun ki Katanduanes State University President Dr. Patrick Alain Azanza, igwanin tour asin orientation ang mga estudyante kan aldaw na o kan aldaw na ito na nakaschedule nin alas 9 nin aga. Alagad pasado alas 6:30 pasana, igwanan mga nagpipilang estudyante. Bukas man ang magkaibong na gate kan universidad, alagad da iniaram kan mga baguhan na estudyante, kaya sa front gate man giraray ang mga ininagpila. Istrikto man na pichicheck ang mga proof of identity kan mga estudyante antes maglaog para naman sa seguridad kan gabos. Kan manutaran ang halawig na pila, tulos man ining pig-aksyonan kan manhamyanto. Asin pigsyertong day na ini mauutro pa. No, we cannot allow our students to wait that long. So open the gates, let them in, and then we adopted a policy na sa loob na lang sila magla-line. They can go directly to the classrooms and the teachers will be the one to check whether they are appropriately dressed. Medyo unauthorized yung mga dalang gamit, no? Kung may makita, then pauwiin namin. Tula dapit sa mga pagbabagong na eksperyensya kan sarong tao kasabay kan paggurang pigheras kan sarong albayanong parasurat. Uyan report ni Rosie Nieva. Kasabay kan selebrasyon kan buwan ng wika, garo na ginregalo kan sarong veteranong albayanong parasurat ang sa iyang rawit-dawit o tula para sa mga nagugurang na naigwang titulo na ganito pala. Ganito nga pala pag tumatanda na. Pagising sa umaga, natutuwa't buhay pa. Ana sambita ng tulaan, mas pigtaon buhay ka na sambita ng writer, kan siya mismo ang nagbasa kaini na garo, mamamatay ang talaga kung ano ang mga pagbabagong nangyayari mantang nagugurang na ang sarong tao. Ngunit sa iyo ng kilos, akala'y nakagapos. Dakulman ang nag-umaw digdi, kan maipost sa social media. Ang writer na inima yung iba kundi si Engineer Abdon Balde sa probinsya ni Albay. Kung iisipon, mamundo ang tema kan storya mantang pigsasaro-saro ni Balde ang mga pigaagihan kan sarong taong nagugurang na. Alagad, nahahaluan ininin kaugpahan huli sa ibang linyang pigbubutasan niya. Aka mo kan sinurat ko ang tula na yan. Maski sa in ako dumuman sa Manila, pigpaparecite sa kuya. So, Filipino version. Kaya ang nangyari lugod, nagsurat ako kisa kong bilog na libro, 60 cents, about senior citizens. Pagbangon sa higaan, buto'y naglalagutukan. Nakaabot naman sa manlain-lain na speaking engagement ang nasambitan ng tula, alagad ang original na version kaini ang sinurat ni Balde sa lingwaheng Bicol na igwang titulong Arog Kainipalan. Sa kabilugan, haros 15,000 ng tigsik asin 12,000 na rawit-dawit o tula ang naisurat ni Balde, apwera pa ini sa nobela asin ibang mga storya. Kadaklan kan kaya nadidipisilan ang mga kaakihaan ng magpupuon sa pagsurat dahil pigpipirit nindang itong supigsasabi nindang hararom na mga tataramon dahil man po kay puhan yan. Abiso man ni Balde sa ibang parasurat urug na sa mga jóvenes na dapat pirming pamilyar sa saindang pigsusurat asin dapat na makasunod sa nangyayaring mga pagbabago sa panahon.
sa edad na 76. Kadakol na ining na-receiving honra na gikan sa manlain-lain ng mga grupo asin organisasyon. Ini si Rosie Nieva, Balitang Bicolandia. Nagkaigwan ng groundbreaking ceremony ang Department of Health Bicol Center for Health Development para sa pagpapatugdok ang Bicol South Luzon Sub-National Reference Laboratory sa San Pedro Cabusao, Camarines Sur. Pinanginota ng seremonya ni DOH Bicol Regional Director Dr. Ernie Vera asin Assistant Regional Director Dr. Ferchito Avelino ang BSL, SNRL ang pikukonsiderar como pinakaenot na standalone public health laboratory sa nasyon. Mientras tanto, kasabay kay ni nagkaigumani na inauguration of facilities kan Bicol Region General Hospital and Geriatric Medical Center. Kabale sa mga inauguraran na pasilidad, a negative pressure room, blood station, telemedicine unit, library asin iba pang opisina. Para sa mga maiinit na eksena na dapat antabayanan sa Lolong at Chanabanggi, magkapirang beses na isasalbar ni Lolong si Dakila asin iba pang buwaya huli sa pagpapasabog kan mga croc hunters. Dagos na kayang maghali si Dakila sa tumahan, makalisining itaboy ni Lolong huli sa anggot kan sa iyang Tio Narsing asin Tia Isabel. Aramon ang mga mangyayari at chan alas 8 nin banggi sa GMA. Mantang sa Love You Stranger naman, ano kaya ang mangyayari sa mga huring eksena sa buhay ni Da LJ? Aramon ang mga pasabog sa huring banggi kay ni alas 9:35 at chan sa GMA. Full blast na kung iladawan kan Department of Tourism ang mga aktibidad sa sektor kan turismo sa Bicol. Nagbalik na masubot sa normal ang tourist arrivals kumparar kan mga nakaaging taon. Pigihiling man kan ahensya, nadakulang bagay man ang pagbalik kan 100% tourism activities sa ekonomiya kan rehiyon. Mantang dakul naman ang nakabalik sa o na mga empleyado sa saindang trabaho, makalis magbukas na ang mga establishmento na temporalmente nagsara huli sa epekto kan pandemya. Sa ibong kaini nagpatanid ang DOT Bicol sa publiko na magsunod man giraray sa mga health protocols nganing makalikay sa huma kan COVID-19. Madadala na episode na ini asin iba pang pinakahuring lokal na bareta sa official website kan GMA Regional TV, www.gmaregionaltv.com. Pwede man kamong magbisita sa samuyang official YouTube channel, GMA Regional TV. Asin i-click ang subscribe button para sa pinakamainit na bareta, hale sa manibaybang rehiyon. Mabalo sa mga kapusong Bicolanong nagantabay, magin sa mga kapuso niyato abroad. Ninhulita sa GMA Regional TV, local news matters. Asin yan ang pinakadakula asin mainit na bareta sa Kabicolan. Ako po si Kate Dolavier. Ako man po si Jesse Cruzat. Kami ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Maserbi nin buong puso para sa Pilipino.